Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan amakoy, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Castillejos ken Suniega family, ti Kasilagan and Santa Monica, Bawang, La Union, from Mildred, ti Malaysia. Ramay ken Gutierrez family, ti Magsingal, Ilocos Sur, from Oliver Gutierrez. Bulusan ken Ledda family, ti Bulbulala, Balawan, La Union, from William Bolosan Sr. Advance happy birthday to my nephew Jonathan Lega and to my husband Demi Niveras Tinalvo Sur, Luna, La Union, from Nida Niveras ti Hong Kong. Alonso Malyaga Cantanyesa family from Cuse, Malyaga, Alamo ti Apari, Cagayan. Makablaawan nila kay Reynaldo Jose from Josephine Jose ti Subol, Asingan, Pangasinan. Martinez Jose Candalangay family ti Isabela from Rochelle, Salas. Labugin Bernabe Abarido family, Leti Labugin ti Singapore, Salin ti Hong Kong from Chona, Labugin. Makablaawan ni Mr. Norman Nalundasan ti Alberta, Canada from Dens. Laya Gatman family ti Dunglayan, Santa Maria, Ilocos Sur. Bersaval Kabansag ken Pahe family ti Samonte, Quezon, Isabela, kan amin nga OFWs ti Spain from Jose, Benny Rose ken Paul Laya ti Barcelona, Spain. Rumbawa kan Ambatali family ni Melowin Rumbawa ti Hong Kong, Tatang Jelly, Nazarene Angela ken Armel from Melanie Rumbawa. Amin a pamilyak di Tatabuk kan Angadanan from Sherilyn Kakuyong.
Alger Gatan, Peter Ucol, RJ Kawili, Nonong Calvo Alcantara, Mando Fernandez, Jeff Baroga, Tads kan Sir Gigi ti Creamline from Jerry Garcia ti Agoo, La Union. Shout out pay kadagiti anak ko ada Ronaldin kan Gracias, asawa ka ni Arlene Maburang Medina from Ronald Medina. Advance happy birthday ka ni Papangko Antonio Tanggilig Tinamnama Tumawini from Leia Afunay. Kakabagyak di Tapurok 2 paro Don Sur Apari Cagayan. Kan anak ko ada Magnus Kanyashika from MJ Antolin. Anak ko ada LV, An Ivy kan RJ Calderon. Apok ada Estong kan Aliana May from Imelda Calderon ti Nueva Vizcaya. Happy Fiesta di Takalaw, Baggaw, Cagayan. Kan advance happy wedding kan ni Leonard Pataray from Juliet Sugitan. Primero kan Paras family ti Kayasan, Kamiling Tarlac from Raquel Paras. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Makoy. Dear Manang Emmy, naimbang nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan amakoy. Maibilang ak kadagiti makunkuna a makabagong bayani ta iti agdama ket addaak ditoy Dubai. Dua kami lang nga agkabsat ka ni ading ko a Julia ket ulila kamin ademang. Niikit mi alani ti kadwami iti balay mi. Kasla kaano laeng idi mangmanggagak daytoy a drama a maipatpatangatang iti radyo iti lugar mi idi ubingak pay laeng. Daytoy ti maysa kadagiti kadenggan dagiti kalugarak apakairamanan mi matten. Jak pay malipatan manang adu kami ang nagladingit ijay lugar mi idi saanen a maipatpatangatang daytoy iti radyo. Ngam ita maragsakan taadan daytoy iti YouTube babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Iso nga awan ti aldaw a palabasek ajak dumngeg kadagiti padas nga ingkay ik-ikan biag. Inaldaw a padpadaanak dagiti uploads yo manang tamamati ka man wenno saan kasla adda aklaang iti pagilyan tayo tunggal mangmangeg ko daytoy a drama. Iso ano awan ti baro nga upload yo sublyak adengdenggan dagiti nagkauna nga upload tapno makumpleto laeng ti aldaw ko. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko ket sapay ko ma tamapagasatan met amay drama gapu ta naasidag unay iti pusok daytoy apakasaritaak. Napasamak daytoy idi sa anak pay a nagabroad ket tapno nasayod ti amin rugyak man ti agsalaysay. Mayata talaga ti biyag mo niya. Amin na kayat mo, nagunod mo. Ngamsyak, sipod kinaubing ta, jak napadasan di kasi tinapadasam. Manong, saan ko abasol no apay ang naging inawa ti biyag ko idi nga mitisi ka? Amom kada kabayatan nga ay-ayamom ti barong ay-ayam mo. Syak, aglakla ko akiti dyaryo. Tapno maadaanak lang iti bukod ko akwarta. Kat magatang ko dagiti kasapulak. Ngamjak mat kinaya takas jay tinapasamak manong. Julia, oray maminsan lang. Napanunot nak ka di. Kabayatan namang mangan ka iti naimas. Kan adda baro a sapatos mo. Anya nga rin ti kayat mo nga ramidak manong. Isublik tinapalabas tapno maitad ko kan kadagita nga ibagbagam. Talaga saan maamaawatan? Saan lang nga material abanag ti pagsarsaritaan ta ditoy? Kat anya nga rin ti kayat mo nga aramidak. Agkidawak kan kay ti pamakawan, gapo kadagiti na ipaay idi dagiti dadakkel taas saan mo ang napasaran? Jak ibagbagang agkid daw ka kanya kiti pamakawan. Kaya't ko lang nga mangnagan manipod kan ka, asa napatas ti trato kadata dagiti dadakkel ta. Amok day tamanong, ngam anya ti maramidak kat ubingak pay mo't idi. Ngamita, saan kan nga ubi nga basit? Amo munti nga napod no. Ngam anya ti naramit mo. Awan. Jak laing pagarop, akas tagayam ka o nagtiguraan na italimang iti barukong mo manong. Gapot ati amom. Siyak di kabsat mo anatangken ti ulo na. Ngamiti kinapod no na.
Di makulak nga awan na pulos suporta kanyak dagiti naganak ta. Manong, maawatan ka. Ngam uray anya apalawag ti aramidek. Talaga saan ka adumngag? Gapo tayo ti kinaunday ti panawan. Puro pa nangilawlawag tinangag kumanipod kan ka. Ngam awan apulos ti naramid mo. Kaya't kumot nga urnusan, Manong. No talaga kinayat mo, di pa'y kuma nga inaramid mo. Julia, anya ti kaya tasawon dagitoy. Anya dagita, Manong? Di ka naglibak. Naduktalak dagitoy a resibo. Resibo dagiti kwarta nga inuwar mo iti bangko. Ngayon patpatulod idikan ka ni Papa. Manong, Nabayag gaya matinultulungan na ka ni Papa. Jack mo nga. Saan mo nga mo? Manugaya mataon na nagaw-awat kay ti kwarta manipod ka ni Papa. Itay baga madimo mo. Manong, please, denggenak pa'y kuma. Mano adaras nga masidagak iti day di Papa. Nagpakpaka siya katulungan nak. Ngam awan na pulos ti intad na kanyak nga uray sinti mo. Ngam sika, tinultulungan na ka. Gaputa si ka lang ti kaykayat ng anak. Aging gagayam iti dadakkeltan. Sana pulusan nagbaliw ti trato na kanyak. Manong, saan ko adinawat dagita? Disnudo nga intod dayta ni Papa. Day tangarte na sakit. Tinak man lang napanunot. Naging awat ibiyak mo. Ngam siyak, saan? Mabuta nga ngamin amang ibagakan ka idi, Manong. Taamo ka saan mo ang maawatan. Gapo nga rod iti saan apatas at trato kadata ni Papa. Kat kinaykayat mo ngayon limod kanyak ti amin? Agrigrigat ang agtrap-trabaho? Ngam sika, suportado na ka ni Papa? Jack ngamin kaya tagumura ka kanyak, Manong. Amom ka ding aging gaita. Diyak pa'y lang maawatan. No apay akay kayat na ka ni Papa. No apay akas lasiksika lang danak na. Manong, Kat sikamat, imas mo tikas diya trato ni Papa. Di mo man lang napanunot nga adakabsat mo nga agsagsagaba. Gapo iti saan na patas at trato na kadata. Antilani, kayat ko amamuan ti kinapod no. Apay asa napatas ti trato day di papakada kami ni Julia. Auntie, pangaasiyo ta ibagayo ko mano apay. Jack kaya't ako maro tigura kanyak ni Manong. Kakaanakan. Jack mo't pulos ni namnama. Akas to'y tinagtungpalan ti kasjay nga inaramid ni Papayo idi. Saan kami nga ubing nga basit, ante? Mano atawon nagbirbero ka kiti sungbat. Ket ita, naduktalak asipod pa'y. Tultulungan latagayam day di Papa ni Julia. Idi naamuan ni Papayo nga agdadagsan ti inayo. Inararapaap na ababai ti agbalin nga anak da. Saan na akayat ti lalaki? Gapu ka dagiti nadamdamag na nga aramid dagiti anak a lalaki dagiti gagayem na. Iso na upay idi lalaki ni agbalin nga anak da. Kat si kaday tama ko'y. Anya? Idi nagsikugmanan ti inayo iti may kado agundaway. Si kati nagbalin nga anak da, Julia. Kat kasta unay aragsak ni Papayo. Manipod idin, impamaysanan ti atensyon na ka ni Julia nga ading mo, makoy. Isumot lagayam akas lain laksid nak nga anak. Saan na kasta, makoy? Saan na ka nga inlaksid ti amam? Kasanama ko na yun day ta, ante. Kat sipod kinaubing ko. Jack pulos na rin na ngayon patagnak day di Papa. Idadan nakam ko. Binaybayan na ka nagtrabaho. Gaputa di na kaya't nga itad kanyak dagiti ipapaay na ka ni Julia. Nakunak dayta. Gaputa sakbay apimusay ti amayo. Ada imbilin na kanyak. Anya day ta, ante?
Ada imbati na atawidan nyo ka ni Julia. Kat umayto ti abogado na, tapno pagsaritaan tayo ti maipapan iti dayta. Anya? Auntie, Oh, adabingay mong makoy. Saan nakaabinaybay anday di papam? Kaya't nati makasubot kan ka. Ngam di na naiturod nga imbagakan ka. Gaputaam muna ang nalaos tiguram kan kwa na. Oraan niya pwede taatawid nga imbati na. Naladawon ti amin antilani. Saan na mapunas ta nyaman nga imbati na atawid ti gura nga imukuok iti barokong ko. Amok ang nalaos tiguram iti amam. Ngam sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw ama pakawan mo. Kat maisublim ti pamatag kan napintas at tratum kan ni Julia akabsat mo. Nalawag ti imbaga ti attorney anti. Dakdakkel nga amang ti bingay ni Julia ngam siyak. Ngam sana ko na nasdaaw. Taamok ani Julia ti talaga akay kayat na. Manong, jak amo day jay. Saan kan nagpalawag? Agdadata talaga akay kayat na kaday di papa. Saan nakastoy ti kayat ama pasamak ti amayo? Saan kayo ko mga agriring agkabsat? Tanya ko matirumbang amarik na ti anak nga arig na nga inabando na ti amana, antilani. Anya ti kayat yo? Agyaman akin ko na? No kayat mo manong? Gudwaan tala. Diyak ka sa pulan ti kaasim, Julia. Makoy. Diyak kayatan nanti. Sana ka interesado ito anyaman nga imbati na atawid mi. Atawid ko. Awanan ti maramidan na tapno mapunas ti gurak ken kuana. Oran niya pa iti imbati na kinabaknang. Saan na mabaliwan ti napalabas? Makoy, daytoy laangan tinabatbati a koneksyon mo iti amaam. Diyak ka sa pulan ti koneksyon ken kuana. Diyak ka sa pulan ti komunekta iti may sa atao nga uray kaano man. Di inakpulos pinariknaan iti pamatag. Manipod kinaubing ko, jak pulos na rik na nga impatagnak ti amak manang Emmy. Nalawlawaganak laangan, idi naamwak ti kinapudno, iti ikit ko akabsat day di papa. Kat nasaksakit manen ariniknak ti saan apatas atawid nga imbati na kada kami nga agkabsat. Gapo iti kasdya nga inaramid day di papa, imadayo ti riknak iti kabsat ko. Naitatak nga minan iti panunot ko, nga isulaeng ti impateg daydi amami. Manong, mabalin ka din nga agsarita ta? Awanan ti rumbang nga pagsaritaan ta. Apay aya ka na yun nak nga abugan no masidagakan ka. Anya aya ti basol ko manong. Gaputasaan mo ang napadasan tinagdalanak. Nang runay di pimusayin day di mama. Saan mo ang napadasan tinaturog ang mabisin. Tinagnag na tapno makadanon lang iti pagadalan. Tinagkid daw iti tulong iti day di papa. Ngam na paay. Kunak nagpada ta nga impatag day di papa manong. Saan, Julia? Sikalaan day ta. Sikalaan ti kay kayat na. Impaay na ti amin ken ka. Gamsyak. Uray ka sa pulak lao na yan. Di na pulos impaay kanyak. Iso akas taunay tiguram kanyak manong.
Ti amom kat saan ka maawatan? Kasano ang maawatan nak? Kat agdadata akay kayat mo tar aramidan kan kaididay di papa. Awan pa'y pulo simpatyam kanyak. Kaslakla sa bali at tao para kan ka. Saan apod no day tamanong? Agkabsat ta. Jakam mo. Nadapay serbina kanyak day ta abalikas, Julia. Jakam mo. Apay apinayabandak, Tata Ernesto. Kaya't ko nga ipakita kan ka dagiti daan asurat day di papam para kan ka baraok. Ngam awan kirad na anang itid idikan ka. Iso nga impaidulin na kanyak. Surat day di papa para kanyak. Apay nga indalan na pa iti surat dagiti kayat na nga ibaga. Gaputa di na iturad ti simango idikan ka. Amo na nga main, adakkel tinagkurangan na kan ka makahoy. Sipod ka ubing mo. Ngam di na kinabailan nga aklunan iti sangom. Amok ti amin. Gaputa na bayag ang nagpaayak iti pamilyayo baraok. Saan laaday ta? Harig na kasingidan agayam tinangibilangan kanyak day di amam. Nga oray no iso ti amok. Iso ang nagtalik kanyak day di papam. Tata Ernesto, amo na adakkel tinagkurangan na kan ka. Kat kayat na kumati sumubot ka dagiti panawain, adi na naiparik na ti panangipatag na kan ka. Ngam apay nga tala nga naamuak ti may papan ka dagiti asurat, tata. Gaputa binilin nak ide, ajak kanon itid pay kan ka dagiti baraok. Gapu itinalaos abain na. Napatag ka iti ama makoy nga oray di na naiparik na kan kadayta. No talaga napatagak kan kwa na. Apay nga aging kaita nga awanen. Marik naklat tati saan napatas at trato na kada kami kan ni Julia. Amom makoy barok. No maminsan tinalaos apa nang ipatag ket saan ama ipakita kadagiti material aba naglaeng amay paay. No daduma, marik na, wano maiparik na tinalaos apa matag, babaan kadagiti banag ama panawan nga agpaay para iti masaknan. Sapay lakuma, tamaawatam dayta, makoy. Makoy, Julia, masapol na pumanaw tayo dito'y. Ngumat nga itong tidanom, aglayusan. Antilani. Diyos ko, kasano itan, auntie? Kasano ti balay tayo? Julia, di mo panunutan dayta. Gusto na Antilani. Napatpatag tibiyag tayo. Masapol lang makapanaw tayo dito eh. Darasan nyo, alaan yun dagiti napapatag agamit yung amabalin nyo abagkatan. Inakmatan alaan dagiti naskan nga ibatag. Wananti. Diyak ka mo no, anyat yung una at manong, tulungan nak. Alam lang dagiti ka ba ilamading. Siya kunti makaamo ka dagiti daduma. Mabutang at manong. Di kagbutang ading ko. Siya ti makaamukan ka. Agtinglay kayon kakanakan. Masapul ang makapanaw tayon. Ang mga nudi tayo itong makapanaw nung umatong ti danom. Wanantilani. Nung kasanon ti balay tayo na maanad, auntie. Adamin dito'y dagiti pakalagling. Julia, napatpatag tibiyag tayo. Ti importante, makapanaw tayong ditoy. Sige, iganam ti imak. Siya ti makaamukan ka ading. Uwan manong. Darasan. Ala, umay kayong kakanakan. Sakbay abala daw ti amin. Darasan niyo.
Awanan ti balay tayo, Manong. Talaga nadadaalan ka po iti bagyo. Awanan ti amin. Tinapatid kat nakalasat tayo kadaan tilani, ading. Ngam kasano tayo amang rugimanan, Manong. Ulilatan ademang. Sa ita, awan mo ti balay tayo na panawan dagidi dadakkel ta. Nga madata pa ya si bibiyag ading ko. Dahita ti kapat ganita. Agyaman dinak binaybayan, Manong. Impagarup ko aga po iti sakit tinakam mo kat baybayan na kun. Jak to pulos maaramid dayta, Julia, ading ko. Datalangan ti doa na batbati dito abiyag. Rumbang langag din natapay iti naunday a panawan. No daduma man ng Emmy, adadagiti pasamak wenno pagteng amasapol amapasaran tayo, tapno makaamiris wenno makita tayo no anya ti importante iti biag tayo. Jak pulos impagarop aday di dawel ti panawen anang dadael iti balay ana panawan dagidi dadakkel mi ti makagapo tapno agsubli ti sigud alinangan mi nga agkabsat. Nalabit na amiris ti tunggal may sa kada kami, ada kami laengen tinabatbati ito'y abiyag. Isa arumbang laeng nga agkapya kamin nga agkabsat. Manong, kunak no normal laang iditikas di atrato ken kaday di papa. Ngam italaan na amiris ko nga unfair gayam. Napalabasin ta amin, Julia. Jak kaya't nga ibusan ti panawon kong agpapay dagali ti gura nga imukuok iti kaunggak. Kapulang iti napalabas. Manong. Day tatagpay so ading ko. Pasensya kan, Manong. Jakmat ngamin amo no kasano akasao ka idi. Kasla ngamin adda pader iti nagbaetan ta, iti panagriknak. Kapo siguro tagduma ti lubong ta idi. Ngamita, awanan ti tubang ading. Wan, Manong, impamatmat ti Diyos, anapatpatag ti pamilya, ngam tinoan nyaman ana materyalan abanag. Manong, kaya't ko nga itadkan kadagiti daddo mga impatawid kanyak tay di papa. Julia, saan na masapol nga ramidam dayta? Amo masaanak mo't nga interesado iti kwarta. Amok dayta, ngam saan laang amay papanday to iti tawid, Manong. No di kat ti panagbalinta apatas nga agkabsat. Ading? Amo ka jakon masulnitan ti amin ang nagkurangak idiken ka, Manong. Ngam saan na masapol sumubot ka kanyak? Babae ni ti kwarta. Saan laang amay papan iti kwarta daytoy, Manong? No di kat kayat ko nga ipakita kan iparik na ti kinapatag mo kanyak. Ha? Oh, apay kasta ti panangkitam kanyak, Manong Makoy. Julia, ading. Amom ka ti anabayag nga inururay ko nga isawang mo dayta. Ita, nangagkumutlangan. No kasta nga rod, umanugot kan, Manong Makoy? Sigurado ka? Wan, Manong.
Katagyaman nak iti panangitad mo kanyak iti gundaway, tapno panaknakak ti bagik. O sige, ading. Adakan ka dayta. Ngam no bilang lang tagkasapulan ka. Di ka agbabay ni o masidag kan mangibaga kanyak ha? Amo masidadaan na kamang saranay kan ka. Amok day tamanong makoy, kat agyaman ak unay kan ka. Maragsakan nak, tanag kinaawatan kayon kani manong mo, Julia. Kaslaak na parutan iti siit iti barukong ko, anti. Italaang amariknak ti kastoy. Gapo, taawanan ti negatibo arik na iti kaunggan nyo. Nang ruuna ni manong mo. Akasem, takinupikaw pan na dayjay arik na, iti lasod tinumano atawan. Wan nga rod, anti. Kaasimot ni manong ko. Angam ita, napunasan da arik na ni Makoy. Kat adapay gundaway yu amang iparik na iti pamatagyo iti tunggal maysa, balasang ko. Amom Julia, ading. Iti kinado ti nagdalanan ta. Italaang nga narik na kajak kabailan ti mamimpinsan na mapukawan iti kabsat. Uray siyak manong, kastamot ti marikriknak. Kat no labsan ti agsarita, mariknak ti nakarkaro pa'y apamatag ko kan kakas manong ko. Mariknak kakayarigak ti nawaya-wayaan ti jak mailawlawag arik na. Kat amok anawayaak itan amang ibaga iti anyaman kan ka, manong. Ba nagakanayan kung ay kararag iti na marswa, ading? Saan analaka tinagdalanan ta, manong? Ngam tinapatag, adda na adal ta eleksyon. Podno day ta. Saan analaka tinagdalanan ta? Gaputa intulok kung agbalay tigura iti kaunggak. Kat jakmat ni namnama, nga ad-adda masakitan ka. Gapu iti panagululi magkulatan, manong. Ngamit ha? Saan na masapol nga agpinpin na liiw ta ading ko? Masapol nga open ta iti tunggal maysa. Pudno day tamanong, tauray anya ti mapaspasamak, agkabsat talat ta. Wanading ko, agkabsat ta. Kat saan na mabaliwan day ta kinapudno, nga urean niya pa iti pagdalanan ta. Kat ikarik, kas inauna, siyak ti agbalin na giya para ken ka. Iti kasta, magunod mo tinabaligi ang masakbayan. Saan ka abaybayan, ading ko? Ikarikday ta. Pinsan a panagkinaawatan mi nga agkabsat man ang Emmy, nariknak nga ad-adda pa'y alimmag-an ti panagbiag mi. Ininot anatunoy ko dagiti arapaap ko, aging ga iti naikanak iti gundaway a makaumay dito'y Dubai, nga iso ti ayan ko aging ga ita. Daading ko a Julia kan ikit ko alani tinabati dita Pilipinas. Nagbalin matlaang anabaligi ni ading ko, taadda itan negosyo na. Ado ti agar-aram kan kwa na, ngam awan kanupay ti inaklon na.
tatikid daw na kanyak, inton agbakasyonak, si sasaho ak kano no aklunon na ti pagduyusan mo tirik nana asutor na. Adamotan kayan ayat kumanang, kat plano mimotan ti agsimpa. Kat nalabit, numalpas ti kontratak dito'y Dubai, ag for good ak motan iti pagilyan tayo. Saan la tapno buklag ti pamilyak? No di kat tapno makapagdadan na kami manan kadaading ko a Julia, kan ikit ko alani. Pudno saan amaliklikan ti saan a panagkikinaawatan iti pamilya manang. Ngamno daduma, dahiti mo ti ad-adda amang patibker kada tayo, tapno ad-adda pa'y nga ipatag tayo ti maysa kan maysa. Dahito'y ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Makoy. Makoy, pagayam ko, maragsakanak iti panagsublimanan tinasaya at alinnangan nyo iti kabsat mo. Mangipanagnak dayta, nga anyaman asusik iti nagbaetan nyo, rimming baw ti agtartaray amay may sa adara iti oratsyo. Nasayaat tanapunas aminan asaksakitan tinakam mo. Kat ita, kalpasan dagiti saan anasayaat apagteng iti biyag yung agkabsat, na imbag agasat mo't ti dimteng kada kayo. Sapay kumatag tultuloy tinasayaat alinnangan yung agkabsat, nga uray addanton kabukbukudan nyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi.